Cześć, Wojda. Oj, koty, Tylko, i teraz to zrobiliśmy. Gdyby to jest lejdzie. A to Ah, ¿sí? ¿Qué tomaste? Mola. Mola. to jest primeiro mais que Nie znałeś. A o, trupu te. Umrę jak... Questo me lo pubblico io mi copertina me la lascio YouTube ma sì Mogłeś tu miał. ma li sono più troppo Sentencyjny wieczór toczno w Bielek, Bułgaria, Treperi. Terror zaoczno. Dwa czasy bez żałus na secz.